Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bintang Studio Angga, NIM P19211, kelas P19E dari Universitas Kusuma-Suada. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif. Di sini saya akan memberitahukan peralatan yang digunakan untuk batu efektif. Yang pertama adalah handuk. Yang kedua adalah perlak untuk pengalas. Yang ketiga bengkok. Yang keempat pot puntung. Yang kelima air hangat untuk minum. Assalamualaikum Pak, perkenalkan nama saya Perawat Bintang Studio Angga yang berjaga pada hari ini. Apakah benar dengan Bapak Tatang usia 30 tahun? Benar. Di sini saya akan menjelaskan prosedur batu efektif, di mana definisinya adalah mengeluarkan dahak, di mana tujuannya membebaskan jalan nafas, mengeluarkan puntung, dan mengurangi sesak nafas. Apakah sebelumnya ada pertanyaan dari Bapak? Benar. Ada pertanyaan? Tidak. Tidak. Sebelum melakukan tindakan batu efektif, sebaiknya minum air hangat terlebih dahulu. Selanjutnya, letakkan tangan kanan di dada sebelah sini. Selanjutnya, latihan pernafasan. Tarik nafas perlahan. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Apakah perut Bapak merasakan mengembang? Ya. Tarik nafas seperti tadi ya Pak ya. Saya contohkan terlebih dahulu. Hitungan 1, tarik nafas. Keluarkan dari mulut. Hitungan 2, tarik nafas. Keluarkan dari mulut. Hitungan 3, tarik nafas. Lalu batukan ya Pak ya. Gitu ya. Coba Bapak. Nafas 1, keluarkan dari mulut. 2, keluarkan dari mulut. 3, nafas. Batukan Pak. Lalu sebelum diberi label, selanjutnya memberitahukan kepada pasien prosedur batu efektif sudah selesai. Sebelumnya, apakah Bapak merasakan lebih nyaman? Iya. Ya Pak, sudah. Ini tindakan prosedur batu efektif sudah selesai. Saya rapikan terlebih dahulu ya Pak ya. Bersih. Apakah Bapak merasakan lebih nyaman dari sebelumnya? Iya. Untuk kontrak selanjutnya kita lakukan minggu depan ya Pak ya. Cukup sekian dari saya. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Assalamualaikum Pak.